Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Acá gorí añára murubbi hozorot ókkol, añára báiyain bóinain ókkol bekkún bála asó. Toi aijja Borma saidottú submission cúru óiye ICJ court or mazé, añí yó górot zairgói de. Toi rastar mazé bekkún fúinnibo. Toi iín fúniyóre hó bout kissú onora báfiba de asé, iín honó kissú no. Ó 2016-17, yar age lóti, Bormar newspaper ókkol, media mazé ziín leikké, iín eri, iín ore tará hoódde. Toi ere Gambiyattú goto 4 dinor mazé zitukkún ítara Genocide Convention or mazé ki ki asé, iín loiyóre baade, zitukkún evidence asé, iín loiyóre, tarfore, añárar history loiyóre ziín tulle iín ore ítara endilla respond gorí faribó de. Tarár respond honó iín honó ekkán, ki hoile concrete court ottu accept goríyóre yíanoré loi faribó de, dun no, taráttu ziín hoibar asé de iín hoódde, yíanor mazé onora honó zon ekkán honó ferecani no óiyo. Kiyólla añáráre ziín goijjé iínor mazé bicí systematically target goríyóre, ó da Arkanor mazé Rohingyare target goríyóre goijjé de. Toi iín añára lawyer no óileyo, tarforeyó, kanunor mazé ki ki asé iín bekkún bout kissú buzí de asé. Toi añáráre intentionally ekkán ítara ei koum ibáre kuare fana goríbolla, hótom goríbolla, ítolla giyan óiyore goijjé de. Toi ítolla incállah añára faisala ziyán sair yían incállah faiyum. Onora yíanor mazé hámica ekkán giya acá rakíba. Toi arekkán ki hoile, duniyaye honó añárar problem bekkúnore honó solve gorí dibo de no. Añára nize baze añárar community re fana gorí félaiyo. Yíantu uriyóre hondilla uzu goijjum de yíano hámica báfa foribo. Especially añárattu ze nojuwan ókkol asé, báiyain bóinain, bekkúnottu nizor koumore nize hondilla torki goríyore hondilla tíai faijjum. Duniyar mazé genocide goijjé de ó da añára Rohingyare no, oinno koumore yó goijjé, koum bekkún wafes tíai faijjé. Endilla añárattu hámica kucíc gorí za foribo. Toi iínor mazé yó honó añárattu ki hoile, Bormattu endilla hoór, case or mazé endilla hoibo, yíanolla onora no báfibolla óiyore onorare ekkán message dite, bekkún dua goijjó, incállah, incállah, añáráre zendilla Bormar military ye beizzoti goijjé, endilla incállah añára hámaka edde izzot faiyum, añárar koum, añárar koumore fana goijjé, lekin añára uri tíaiyore añárar koumore añára wafes goijjum, izzotor sáte, cántir sáte, incállah táki. Cúkuriya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.